በጣም አመሰግናለሁ። ዛሬ እንደዚህ እንቆያለን ብዬ አልገመትኩም። በጣም የሚገርም ላይፍ ሌሰን ነው እየወሰድን ያለ ነው። እኔ እንግዲህ ባለፈው ነገር ያለው this is my selfish room ከሰዎች እድል ሰጥተውኝ ለማውራት ፈቃደኛ ከሆኑ ሰዎች የምማርበት ሴሽን ነው። በጣም ብዙ ሰዎችም እንደሚጠቀሙበት አምናለሁ። ስለዚህ ወደ ኦዲየንስ ጥያቄ እንሄድና እሺ ይሄ ነው ፕሊዝ ጎ አሄድ። አመሰግናለሁ ተፈሪ። እንዲሁም ጋሽ መኮንን በጣም ነው የማመሰግነው። በጣም አሪፍ በጣም ቆንጆ ሴሽን ነው። አጋጣሚ ነው ሊንክድኢን ላይ የገባሁት እና በጣም ነው ደስ የሚለው። እኔም በአንድ ቴክኖሎጂ ካምፓኒ ውስጥ ነው እየሰራ ያለሁት በአሁኑ ሰዓት እና ሲስኮ ሲስተምስ የሚባል ካምፓኒ ውስጥ ኦርሹር አቶ መኮንን በደንብ ያውቁታል ብዬ ገምታለሁ። እና አንድ 4 ጥያቄዎች አሉኝ እንደው ባጭሩ። 4 ይቅርታ ከአንድ በላይ እንኳን የዘመድ ነው የሚሆነው። ስለዚህ አንድ ጥያቄ በጣም ኢምፖርታንት የምትለውን አንድ ጥያቄ። በጣም ጥሩ በጣም ኢምፖርታንት ብዬ የማስበውን አንድ ጠይቅና ከመጀመሪያ ላይ ጋሽ መኮንን ሲያነሱ የሀገራችን የትምህርት ስርዓት በተለየ የመማር ፍላጎት እንዲኖር የማድረግ እንትን ከአሜሪካን ትምህርት ጋር እያገናኙ ሲያወሩ ሰምቼ ነበርና አሁንም የሀገራችን ትምህርት የተቀየረ አይመስለኝም። እኔም ግራጁዌት ካረኩ አንድ ሜቢ ከ8-7 ዓመት በፊት ነውና ስቲል ቼክ እያደረኩ ነበርና ስፔሻሊ በቴክኖሎጂ ላይ ነው እያወራን ያለነውና በዚህ በቴክኖሎጂ ውስጥ ብዙ ዩኒቨርሲቲዎች የቴክኖሎጂ ትምህርት ይሰጣሉ። አሁን አብዛኞቹ ግን ዘዋይ ትምህርቱ የሚሰጥበት መንገድ ስቲል የተቀየረ አይመስለኝም። በተለይ ፎርትራን C++፣ ቪዥዋል ቤዚክ እንዲሁም ኤስፒ ያሉ ሲያወሩ ሰምቻለሁኝና እነዚህ ፕሮግራሚንግ ኮርሶች እስቲ በቲዮሪ ደረጃ ማለት ይቻላል የሚሰጡት እና አሁን ደግሞ ሪሶርሱ አቬለብል ነው። ብዙ ሪሶርስ ሊሚቴሽን ያለ አይመስለኝም ማስሎጋስ ኢንተርኔት እና አክሰሰሪዎች እስካሉ ድረስ በየዩኒቨርሲቲዎች እና ያም ሆኖ ግን ትምህርቱ የተሻሻለ አይደለም እና በምን አይነት መንገድ እንደው ቢስተካከል ጥሩ ይሆናል ብለው ይገምታሉ? የአሁኑ ትውልድ በተለይ ሀገር ውስጥ ያለው በጣም አክቲቭ ነው ለመማር ለማወቅ ቴክኖሎጂ ላይ በጣም ፎከስ ያደርጋል እና አቺቭ አድርጎ የተሻለ ኦፖርቹኒቲ ለማግኘት እንዲሁም ሲስኮም ሆነ ሌሎች የማይክሮሶፍት ጆይን ለማድረግ የትምህርት ስርዓቱ እንዴት ቢሆን ይሻላል ብለው የሱን አይዲያ መስማት ፈልጌ ነው። አመሰግናለሁ ተፈሪ። ቴንክ ዩ። ይሄ ነው ወደ ኦዲየንስ ልካለው ጥያቄውን እዛ ትሰማለህ። ጋሽ መኮንን እንግዲህ መልሱን ኦኬ አንድ ባንድ ለመለስ። እሺ ችግር የለውም። በጣም አመሰግናለሁ ክቡር ወንድሜ። ይሄ ነው መሰረታዊ ጥያቄ ነው። ሁላችንም ደክመናል በጣም በሚገርም ደረጃ። ያው አንዳንድ ሰዎች ምናልባት ያውቁ ይሆናል ይሄን በፊት ከነበረው የኢህአደግ አመራር ጋር በጣም በቅርብ ሰራ ነበር ብዙ ሁኔታዎችን ለመቀየር። አንዱ ትልቁ ትግሌ የነበረው የኔትወርኩን ሁኔታ ለማሻሻል ነበር። በቴሌኮሙ ለምን ፖለቲከኞች ብዙ ጊዜ ለፖለቲካ ቅድሚያ ይሰጡና ሾርት ሳይትድ ስለሚሆኑ ፖለቲካውን ለመቆጣጠር ብለው የሚያረጉት ነገር ፖለቲካውን የሚጎዳባቸዋል እና ቴሌኮሙኒኬሽኑን ለስለላ ለመቆጣጠር ስለሚያመቻቸው አንቀው ይዘውት ነበርና ይሄ ነገር በኋላ ባካችሁ እናንተን ይጎዳቸዋል ይልቁን ክፈቱትና ህዝቡም ይማር እኛም የማይክሮሶፍት አይነት ስራ ያመጣን ሰውን እንቅጠረው ወጣቱም ሪሞትሊ ብዙ ስራ መስራት ይችላል። እኔ ህንድ መላለስ ስለነበረ በጣም ብዙ ነገሮች ያየሁ ቀና ነበር። ባይ ዘ ዌይ አንዳንዶቻችሁ አንብባችሁ ሊሆን ይችላል የማን ነው ስሙን መጽሐፍ ማን ነው ስሙ The World is Flat የጻፈው ማን ነበር? ቶማስ ፍሪድመን። እዛ መጽሐፍ ላይ እንደምናነበው በ20 አመት በማይሞላ ጊዜ ውስጥ ቴክኖሎጂውን ተጠቅሞ የህንድ መንግስትና ህዝብ ከ400 ሚሊዮን በላይ የሚሆን ማህበረሰቡን ከድህነት አረንቋ አውጥቷል። በዚህ ሙያ ላይ የሰለጠኑ ህንዶች በአለም ላይ ተበትነው ከ20 እስከ 30 ቢሊዮን ዶላር ወደ ሀገራቸው መልሰው ይልካሉ።
በዚህ ንግድ ተቋም ላይ ተመስርቶ የህንድ መንግስት ግብር በሚከሰበስበው እስከ $100 ቢሊዮን ካሽ ዲፖዚት ነበር። ኢትዮጵያውያኖች 200-300 ሺህ ሰው በየአመቱ ያስመረቁ 40-50 ዩኒቨርሲቲ ከፍተው ይሄ ሁሉ ወጣት እድሜው ወጣት የሆነ በአሁኑ ሰዓት ኢትዮጵያ ውስጥ ከ7 ሚሊዮን በላይ እድሜው ከ29 አመት በታች የሆነ ከ45 ሚሊዮን በላይ የሚሆን እድሜው ከ45 ሚሊዮን በላይ የሆነ እድሜው ከ24 አመት በታች የሆነ ወጣት አለ። ይሄ ሁሉ ነገ ስራ ካልሰጠነው ድሎችን በዚህ ደረጃ ካልፈጠር ይበላቸዋል እያልኳቸው ተበሉ። ኤኒዌይ ትልቁ ፈተና ይሄ ነው። የአገሪቱ የትምህርት ፖሊሲ የአገሪቱ የቴክኖሎጂ ፖሊሲ የአገሪቱ የኢንቨስትመንት ወደ ፖለቲካ እየልኩ አይደለም ተፈ የተያዘ ስለሆነ ያው ስለሚነካከል መስተካከል አለበት። ከዚህ ጋር ሄዶ በረጅሙ ወጣቱን እንዴት ነው አምራች ዜጋ አርገን መፍጠር ያለብን በሚል ተቀርጾ ቀደም ብያለሁ ሪሶርስ አቬይለብል የሚሆንበት ሁኔታ ማመቻቸት አለብን። ኤክስፖዠር የሚያገኝበትን ሁኔታ ማመቻቸት አለብን። ትምህርቱን ሪሊ አሰጣጡን መቀየር መሰረታዊ ነው። ዋናው ነገር ግን አሁን ከትምህርት አሰጣጡ ዘይቤ ይልቅ individual responsibility is going to become more important። ለምሳሌ እነሱ በሚያስተምሩህና መንግስት በሚሰጥህ አክሰስ መሸበብህ እየቀረ መጥቷል። Democracy, technology as a matter of fact has democratized access to information, has democratized access to knowledge. በአሁኑ ሰዓት really ከነሱ ጋር ሄደን ይሄን ቀይሩ እንዲያርጉ እያለን ከምንጨቃጨቅ ይሄን የሰጡትን አክሰስ እየተጠቀሙ ራሳችን በራሳችን የምናስተምርበትና የምንነሳሳበትን መንገድ መሄዱ የበለጠ ጠቀሜታ የሚያመጣና በፍጥነት የሚቀይረው ይመስለኛል እንጂ ያንን juggernaut that educational system juggernaut in Ethiopia to change it is going to be really a major exercise, maybe even a futile exercise temporarily. I just encourage each and everyone to do like what I did, like what everybody is doing. Go on YouTube. By the way, ባለፈው የክሪስማስ ሆሊዴይ ለሃያ ቀን እኔ ኦፍ አልወሰድኩም ክሪስማስ ላይ slow for 20 days I was watching 25 hours of YouTube videos technology related. I was still learning. And ትላንትና ለሞርጋን ስታንሊ executives presentation እያረኩ የሆነ ጥያቄ ጠይቆኝ ስለ Kubernetes and how to secure Kubernetes, how to isolate Kubernetes. I was so glad I watched one of the videos about security in Kubernetes and I was able to provide the answer to that. So you learn, hopefully everybody out there who has access now spend a little time on social media and more time on acquiring knowledge, and I think that's one way to change it. Yeah, thank you በጣም I think መልሱን አግኝቷል ብዬ አስባለሁ። we could go deeper in specific ራሱ ቶፒክ ፈጥረን ማለት ነው። ማህደር please go ahead. እሺ ቴንክ ዩ ቴፍ በጣም አመሰግናለሁ። መኮንን ቴንክ ዩ። ቅድም ያነሳው የወጣት ጉዳይ አሁንም in the coming decades ትልቅ ቻሌንጅ ነው። እንደውም we coined a term እዚህ አዲስ አበባ we call it the youth tsunami። እንደ ሱናሚ ነው ፖቴንሻሉም ዲለም ካላረግንበት የሚመጣብን ቻሌንጅ እና I'm glad that you are interested in that. Maybe it would be nice to learn በምን ኤሪያ ኮላቦሬት ለማድረግም ወይም ያሉትን ኦፕሽኖች ማወቅ ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ። የኔ ጥያቄ ዲጂታል ፔኔትሬሽን በጣም ጨምሯል። በእኛ ሀገር አርባናይዜሽንም እየጨመረ ነው። so I think ስለ ዳታ ሴንተሮች ብዙ ነገር ብለሃል። I'm wondering አሁን ቴሌኮም ፔኔትሬሽንም ያረገ ሲመጣ የውጭም ሰርቪስ ፕሮቫይደር ሲመጡ ዳታ ኢንፎርሜሽን ኮሙኒኬሽንስ እንዲያ ነገሮች ይጨምራሉ። የኛ ቀስ ብሎ የማደግ ሳይሆን ባንዴ ሊፕ ነው የሚያረጋው እንደ ፍሮግ ሊፕ ነው የሚሄደውና some areas of precaution በኢንዲቪጁዋል ሌቨል በኢንስቲትዩሽን ሌቨል እና በጋቨርንመንት ሌቨል ያስፈልጋል። ይሄን ነገር አንደርስታንድ ለማድረግም
ለመቆጣጠር አሁን ቁጥሩም ብዛቱም እየጨመረ ሰምተ ለምሳሌ እኔ አንድ ዳታ ሴንተር ላይ ዲዛይን እየሰራሁኝ ነው ሶ በጣም የሚወጣበት ገንዘብ የሚመጣበት ኢምፓክት ያለው የሚወስደው ሪሶርስ ብዙዎቹ ነገሮች እንደ መደበኛ ኢንፍራስትራክቸር አይደለም ትልቅ አውሬ ነው ማለት ተለቅ ያለ ኦርጋኒዝም ነውና ምን ኤሪያ ላይ ሞር ብንጠነቀቅ እና ምን ኤሪያ ላይ ብናተኩር ጥሩ ነው ትላል ይሄንን የምልህ ምክንያት ቅድም ወደ መጨረሻው አካባቢ በጣም ኢንትረስቲንግ ነገር ጨምረህ ነበር ስለ በዛ አስታከ እንድትሄድበት ብዬ ነው በጣም ሲስተማይዝድ የሆነ ስራ መስራት አሁን እናንተ ማይክሮሶፍት ኢትዮጵያ ኤርላይንስ እዚህ ማድረግ እንደቻለው ማይክሮሶፍት ወይም ሌላ ቦታ ውስጥ ስትሰሩ ሲስተም ስላለ አትነቃነቁም ከዛ ሲስተም ከዛ ምን ልበልህ ኦርጋኒዝም ብዙ አታፈነግጡም ትጨምራላችሁ እንጂ አሁን እኛ ያለን ቻሌንጅ በጣም ማደግ የሚፈልጉ የግል ካምፓኒዎች አሉ ብዙ የተማረ ወጣት አለ ግን ኢንፎርማል ነው ብዙ ነገሩ ኢንፎርማል ነው በጣም አድሆክ ነው and በጣም አንሰርቲኒቲው በጣም የበዛ ስለሆነ ቴክኖሎጂ ይሄን እንዴት ሊያቃንንል ይችላል ብዬ ነው ሁሌ የሚያሳስበኝ ዌስትፉል ስለሆንን በብዙ ነገሮች ማለት ነውና ሁለቱን ሰብስበህ ምኖች ላይ ብናተኩር ጥሩ ነው ትላለህ ለማለት ነው with very interesting insights ስለሰጠን አመሰግናለሁ thank you ማህደር ወደ በጣም ጥሩ ጥያቄ ነው እኔ ማጠራጠር ላደርገው ሞክራለሁ አይ ቲንክ ምሳ ሰዓትም እየደረሰ ነው ማህደር በጣም አመሰግናለሁ ጥሩ ጥያቄ ነው በዚህ ጉዳይ ላይ ባይ ዘ ዌይ ከባለስልጣኖችም ጋር ብዙ አውርቻለሁ ድሮም አሁንም ቅርብ ጊዜ ሄድኩ ጊዜ ብዙ ውይይት የሚያስፈልገው ነገር ነው አንዴ እንኳን አትሊስት ዛ የዳታ ሴንተር ስራ አስኪያጁ ተጣላኝ የምናገረው ነገር አልወደደውም መሰለኝ በነገራችን ላይ የኢትዮጵያና የወጣቱ ጉዳይ እኔ አቨላንች ነው የምለው ሱናሚም አይደለም የምለው ይሄንን ደግሞ ከዛሬ ስንት አመት በፊት በትልቁ ተናግሬያለሁ በሪ ነው የሚያደርግህ ሩጣህም የማታመልጠው አይነት አቨላንች ነው እየመጣበት ያለው ይሄንን ነገር አትኩረት ተሰጥቶ መፍትሄ ካልተፈለገለት ከባድ ነው የሚሆነው ቴክኖሎጂው ዋናው ነው እሱ ደግሞ እንዴት አድርጎ እንደሚረዳ ብዙ ተናግረናል ጽፈናል አሁንም ቢሆን መንግስት ከፈለገ ሐሳባችን ለማካፈል ሁሉ ጊዜ ዝግጁ ነን that data center ስላልከው it's very interesting እኔ እውነት ለመናገር ከሆነ ለየት ያለ አመለካከት ነው ያለኝ ዳታ ሴንተሩን ዋናው የምን ላይ እናተኩር ላልከው really resource availability in a secured fashion security is going to become very critical በዛ ደረጃ ትኩረት የተሰጠው እና availability ላይ ያተኮረ ቢሆን ደስ ይለኛል ዋናው ነገር ግን እኔ ዳታ ሴንተር ኢትዮጵያ ውስጥ የኢትዮጵያ ካምፓኒ ወይም የኢትዮጵያ መንግስት ባይ ዘ ዌይ የኢትዮጵያ መንግስት ዳታ ሴንተር ሊከፍት ብሎ ነው ሄጄ አይሆንም ይሄ ነገር ትክክል አካሄድ አይደለም ያልኩት እኔ እንደሚመስለኝ ይሄኔ ግል አቋሜ በአሁኑ ሰዓት በአለም ላይ ይሄንን ነገር ብቃት ባለው ደረጃ እየሰጡ ያሉ እንደ አማዞን አሊባባ ማይክሮሶፍት ያሉ ድርጅቶች አሉ እነሄ ደግሞ የክላውድ ሰርቪስ በጣም የተወሳሰበ ነው የራሱ የአታክ ሰርፈሱን በሙሉ ኤክስፓንድ የሚያደርግ ነው ለሴኩሪቲ ፕሮብለም በጣም ኤክስፖዝ የሚያደርግ ነው ራሱ ዝም ብለህ ሪሶርሱን ብቻ አቬይለብል አድርገህ የምትተው አይደለም ለምሳሌ አሁን ማይክሮሶፍት on top of the cloud service I think they have over 2000 services on top of it one of it being artificial intelligence machine learning blockchain security and all that they provide you all these services on top of the compute service that they provide you right እና እኔ እንደሚመስለኝ ከሆነ ኢትዮጵያ ውስጥ ምናምን እንደዚህ አንዳንድ ካምፓኒዎች ይሄንን ማድረግ ማለት አሁንም አካባቢውን ወደ ኋላ የሚጎትተው ይመስለኛል ለምን ገና ዳታ ሴንተር ፈጥረህ ገና ይሄን ነገር እስክታረግ ድረስ እነኚህ እነ ማይክሮሶፍት እና አማዞን እና አሊባባ እና ጉግል ክላውድ የሚሰጡት ሰርቪስ በጣም ሊፕስ ኤንድ ባውንድስ እያደገ ይሄደ ነው ያለው ስለዚህ ህዝባችንና አካባቢያችን እነኚህን ቴክኖሎጂና ሪሶርሶች የሚገለገልበትን አጋጣሚ መፍጠር ነው ያለብን እንጂ እንደገና ልንሸብበው አይገባም ስለዚህ አንተ ያነሳቸው ነጥቦች ጥሩ ነው ያልከው ነገር በቴክኖሎጂ የዳታ ሴንተር ጠቃሚነቱ የኢኮኖሚክ ቫያቢሊቲው
በተለይ ለምንሰራው የቴክኖሎጂ ስራው ሁሉ scalability, efficiency, availability, speed, it's really a game changer. እኔ ግን የምለው የገቨርንመንት ፖሊሲ ተስተካክሎ እነኚህ ማይክሮሶፍት ዳታ ሴንተር እኮ ሳውዝ አፍሪካ አለው አማዞን ዳታ ሴንተር እኮ ሳውዝ አፍሪካ አለው እኔ ባለፈው እንዳውም ፕሮፖዛል እያረኩ ነበር እንዲሁ ዝም ብዬ አንኦፊሻሊ አውትሳይድ እንደ ጅቡቲ አይነት አካባቢዎች ሪሊ ሴንትራል የሆኑ ውሃ ዳር የሆኑ ሶላር ፓወር ያላቸው ጥሩ አጋጣሚዎች ናቸው ኢትዮጵያ ራሱ ሪሊ አሁን እግዚአብሔር ብሎ የፓወር ጀነሬሽናችን ምናምን ከተሳካ በጣም ርካሽ የሆነ ኤሌክትሪክ ይኖረናል እንደምታውቀው ጌታዬ ማህደር አንተ ታውቀው ይሆናል I think about what percent an exorbitant number of amount of cost of data center is really the cooling mechanism and power consumption እሱን ቺፕ የምናረግበት ሁኔታ ከተፈጠረ እነኚህ ካምፓኒዎች መጥተው ዳታ ሴንተር እዛ የማይከፍቱበት ጉዳይ አይኖርም ከዛ በኋላ ሪሊ ማድረግ ያለብን ማህደር ላንተ መልስ የማስበው ባለሙያዎች አምጠን ፖሊሲ ላይ ማተኮር ፖሊሲ ማለት ይሄ ዳታ የሚሰበሰበው ዳታ ምናምን እንግዲህ ዳታ ወርቅ የሆነ ዋጋ ያለው ነገር የሆነ ስለመጣ ይሄ የሚሰበሰበው ዳታ እንዴት ነው like regulation and compliance and control and security እንደዚህ አይነት ነገሮች ላይ ብናተኩር የተሻለ ይመስለኛል እላለሁ I hope በተወሰነ ደረጃ ነካነካ አድርጌዋለሁ ግን እናንተ ለብቻችን ማውራት ያለብን ይመስለኛል በዚህ ጉዳይ ላይ ያው ኮኔክት እና አለ መኮንን very ይሰማል ትንሽ ተቋርጠህ ነበር በጣም አመሰግናለሁ እሺ I think ሊንክድኢንንም እዚህ ፒን አድርጌዋለሁ ኮኔክት ማድረግ የሚፈልጉ ሰዎች እዚህ ማድረግ ይችላሉ ያው ከላይ ሊንኩን ተጨናችሁ ሪች አውት ማድረግ ይችላሉ አንድ ነገር ማለት የረሳዋት ነገር ይሄ አንዳንድ ጊዜ ምናልባት ካድዋ ታሪካችን ጋር የተያያዘ ሊሆን ይችላል ይሄ fear of foreigners is good but it has to be tempered with reality ያለን ፍራቻና ጥርጣሬ አንዳንድ ጊዜ ፓራኖይድ ሊያረገን ይችላል እና really I ask us to temper our suspicion to be tempered a little bit ትክክል ነህ አናሊሲስ ፓራሊሲስ በጣም ብዙ ችግሮችን ያመጣ ይመስለኛል በተለይ በኢትዮጵያ አንዳንድ ነገሮች ባላወቅናቸው ነገሮች too much analysis አለ too much fear አለና anyway thank you ማህደር Yuel please go ahead hey thank you for this opportunity አቶ መኮንን በጣም አመሰግናለሁ የህይወቱን ኤክስፒሪየንስ ሼር ስላደረጉ like የኔንም like እርሱ በሄዱበት ፓዝ እየሄድኩኝ ስለሆነ especially regarding leadership የተናገሩት ነገር በጣም ነው ትሪገር ያደረገኝ so one question I have is so you say you were here like 1995 የዛን ጊዜ like Amazon Microsoft most of the technology was booming like አሁን ላይ የምናየው Facebook Airbnb አብዛኛዎቹ ነገሮች አልነበሩምና የዛን ጊዜ like እንዴት ወደ entrepreneurship ፓዝ አልሄዱም is it like because you don't have that kind of spirit when you see የኢምፕሎይመንት ራሱ ይዞት ነው ሚሊዮን እሱም ቢመልሱልኝ thank you በጣም ጥያቄ ስምህ ማን ነው ስሙ Yuel ይባላል Yuel ጥሩ የመጽሐፍ ቅዱስ ስም ነው ልጅ Yuel እኛ ስደት መተን እንጀራና ዳቦ በቂ ስናገኝ ደስታውን ሁሉ አልቻልነውም ነበረ ያው ገንዘብ ሲከፍሉን በታክሲም የምናገኘው ምናምን ፈንጣዚያ ነበር we were really አማርኛ በእንግሊዝኛ በፈረንጅ አፍላርገው መሰለኝ you know as a new immigrants in America we were so excited to have enough food and comfort and security we couldn't even contain our excitement at that time and the other thing is we were really singularly focused the focus was really how can I really get something going earn something and support my family and establish a certain kind of life in America that was the second one the third one was really we didn't have the background to be honest with you even to this day
When I look at myself, the way I think about things, and I say, you know what, I'm a little bit comfortable. Why am I not taking the risk in going out and starting some kind of business on my own, right? Some kind of consulting business. And I don't have the courage to do it, even though I probably know a lot and I have the skills and experiences to go do it. But I don't have the courage. And I am always afraid of losing security, right? Remember, we came from that kind of environment, that kind of background. So security is top of mind for me, right? Even just to show you how influential it is in my mind. Even to this day, when I charge my shaver in my home, I worry about running out of battery because that mentality that I had in Ethiopia still operates inside me and causes fear in me, right? And by extension, you can extrapolate and say that, hey, I still suffer from that, and I'm always focused on just making sure the next bread is secure, and not necessarily have developed the mindset to be courageous and take a risk. That's why if you look around, most Ethiopians actually tend to aggregate in the same kind of line of business or the same kind of business, right? Because none of them is courageous to take a risk. What they do is they let others take a risk. When they see them succeed, they just piggyback on that, right? That's why you see most Ethiopians doing the same thing. So I think this new generation has this tremendous opportunity to really expand and go there, right? Start companies. Because my son, for example, right now, he doesn't have to worry about it. So I have family, and low, right? So he is pretty set now. He doesn't really have to worry about it. So he is really, the way he's thinking about things, the way he's thinking about business, I'm just like, man, this kid is just way way ahead of his time. So this new generation, especially the next generation Ethiopians, whose parents have suffered and paid the prices to set them up, will probably and most likely get there. And we didn't get there for those reasons that I have mentioned. I hope that provides you some understanding. Thank you. ቴንክ ዩ በጣም ምርጥ ጥያቄ ነበረ። ጥሩ አድርገህ ነው የመለስከው ጋሽ መኮንን። ቢኒያም ወይም ደግሞ ፕሮፌሰር ቢኒያም አንድ ጥያቄ ፕሊዝ ጎ አሄድ። እሺ በጣም አመሰግናለሁ። ማለት ይሄ ትልቅ ኦፖርቹኒቲ ነው። እንደ አጋጣሚ ነው የገባሁት ሩሙ ላይ፣ ግን ላለፉት አንድ ሰዓት ከምናምን በቃ ቁጭ ባልኩበት እንዳለው ነው በጣም እንትን ብዬ እየሰማሁ ያለሁት። በጣም አመሰግናለሁ ለሁለታችሁም። የኔ ጥያቄ ምንድነው በሄልዝ ነው ረዳት ፕሮፌሰርነቴን ያስኩት እና አሁን ግን የፊውቸር ካሪየርን ሳስበው በሁለት ነገሮች መሃል ትራፕ ሆንኩኝና እንደውም ይሄ መታደል ነው ብዬ አሰብኩኝ። አንደኛው ምንድነው ዳታ ሳይንቲስት የሚለው በጣም ኢምፕረስ ያደርገኛል። አት ዘ ሴም ታይም ደግሞ ያው በሄልዙ መቀጠል የሚለው ማለት ነውና ያው ለሪሰርች ስንል ብዙ የዳታ የስታቲስቲክስ እንትኖችን እንማራለን። ያ ለዳታ ሳይንሱ ያቀርባል። ነገር ግን ለቴክኖሎጂ ነገር በጣም ይቀረናል ማለት በተለይ የጤና ባክግራውንድ ያለን ሰዎች ማለት ነውና በርግጥ ሀገራችን ላይም ብዙ ቢግ ዳታ የምንለው ነገር ይሄ ዳታ በደንብ ኦርጋናይዝ ተደርጎ ያለ ነገር ምናምን ላይኖር ይችላል። ነገር ግን አሁን ሄልዝ ላይ ነገሮችን ለማሻሻል ካስፈለገ ደግሞ የግድ ነው ወደ ዳታ ሳይንሱ መግባት አለብን። ሶ ለዛ ምን ይመክሩኛል በርሶ? ላይክ አሁን ለምሳሌ ከሚወጣው ኢፈርት አንፃር ለምሳሌ ከሄልዝ ነኝ ወደ ዳታ ሳይንስ ገባ የግድና ፓይተን እና አር ምናምን የተወሰነ እንትንላቸው ግን ኮዲንጎች አሉት ቤዚክ የቴክኖሎጂ ኦር የኢንፎርሜሽን ሳይንስ እውቀቶች የሚጠይቁት እነሱን ተምሮ ያን ሳክሪፋይስ ተደርጎ የሚመጣው እውቀት ወይም ደግሞ የሚደረስበት እንትን ለሀገርም ፐርሰናልም ደግሞ ላይክ ካለው እንትን አንፃር የሚያመጣው አውትካም አንፃር ያንን ሪስክ መውሰዱ ያው እንዳሉት ሪስክ ቴከር አይደለንም። በተለይ ደግሞ ይሄ የካሪየር ዲሳይዲንግ እንትን ላይ ትንሽ ይከብዳል ማይታወቅ። አሁን ዳታ ሳይንቲስት ሪሊ በተለይ ሄልዝ ባክግራውንድ ያለው ዳታ ሳይንቲስት ልናየው የምንችለው እንደ ሮል ሞዴል እንደርሶ ልንሰማው የምንችል የለምና ምን ይመክሩኛል እስኪ እዚህ ላይ ያሉትን ለማለት ነው። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ቴንክ ዩ።
ጋሽ መኮንን ቢፎር ዩ አንሰር ሌሎች አሉ ምናልባት ካሁን በፊት ኢንተርቪው ያረኳት ማሂ እንደውም እዚህ ቁጭ ብላለች ከኛ ጋር እያዳመጠች ነው እሷ በሄልዝ ላይ ነው የምትሰራው ሺዝ ፍሮም ዲፍረንት ሳይድ ኦፍ ቴክኖሎጂ ግን ደግሞ አሁን ዳታ ሳይንስ ላይ ነው የምትሰራው ና አሉን ኤግዛምፕሎች ምናልባት ዲስከቨር አልተደረጉ ይሆናል እናመጣቸዋለን የመጡትንም ደግሞ አዳምጣቸው ፖድካስታችን ላይ ያሉ ለማለት ነው ፕሊዝ ጋሽ መኮንን ዋላ ተፈራ ተምታረገው ነገር እኮ ይሄን ነው የሚያደርገው አይደለም እንደዚህ አይነት ነገሮች ድሎቹን እያሰፋ ይሄዳል በጣም አመሰግናለሁ ወንድሜ ፕሮፌሰር ቢኒያም ጥሩ ጥያቄ ነው እንዳውም እኔ ቀናሁብህ ባንተ ለምን ብትለኝ በአሁኑ ሰዓት እነ ማይክሮሶፍትን በላቸው አይ ቲንክ አማዞን የሆነ ፋርማሲ ጀመረ ሲባል ሰማሁ ልበል አለፈው አይ ቲንክ ሶ ማይክሮሶፍትም ትልቅ እንትን አለው ባይ ዘ ዌይ ድሮ እንደዚህ አለቃዬ ምናምን ነበረ ያልኩ ሰውዬ አሁን የስዊዲሽ ፕሮቪደንስ የሚባል ትልቅ ሆስፒታል አለ እዚህ ሲያትል አካባቢ የሱ ቴክኖሎጂ ዋና ስራ አስኪያጅ ሆኖ እናወራለን ብዙ ጊዜ አቶ መኮንን መቼ ነው የምትመጣው ወደዚህ ይያለ እኔ ደግሞ ጥሮታ ሰውታለዋል ኤኒዌይ በጣም የሚያስቀና ሁኔታ ነው ያለህበት ሁኔታ ዋናው ነገር አንተ እንዴት እንደምትጠቀምበት ነው የሚወስነው እንጂ የድሉ ጉዳይ በጣም የሰፋ ነው ይሄ አንደኛ ይሄ ዳታው ራሱ የጤናው ዳታ በብዙ ሬጉሌሽን የተከበበ ነው ብዙ አይነት ኮምፕላያንስ ፕራይቬሲ ምናምን እንትን ሬጉሌሽንስ ያለበት ነው የሄልዝ ዳታ በጣም ሴንሲቲቭ ስለሆነ ሴኩሪቲው ሬጉሌሽኑ ምናምን በዛ አካባቢ አለ ሁለተኛ የሄልዝ ዳታ ደግሞ proactively identifying and mitigating pandemics like COVID that is going to be really very important third the health data and research around that is going to be very important to find medicines, treatments for all these diseases that we have. And this technology, the powerful computing technology, the distributed technology is going to facilitate that. To facilitate the environment for you to do something with that. So, ይሄ cross section, ይሄ intersection በጣም የሚያስቀና ቦታ ነው። ስለዚህ በጣም ጥሩ ቦታ ላይ ነው ያለው። ብዙ ነገር ሳላውቅ ይሄን አርግ ብሎ ለመምከር ይከብደኛል። ጠቅለል ባለ መልኩ ግን እኔ አንተም ቢያረገኝ መጀመሪያ machine learning ዴታ ሳይንስ ምናምን የሚለው ጠቅለል ባለ መልኩ ምንድነው የሚመስለው ምን ያረጋል የሚለው ማወቅ ከጤናው ጋር ማገናዘብ በተለይ ደግሞ ጤናውን አሜሪካ ውስጥ አንዱ ደግሞ ሌላው ችግሩ ቀደም ያልተጠቀስኩልህ ኮስት ነው I think የትሪትመንት ኮስት and the insurance claim processing cost the entire processing is costing them a lot of money and they're trying to optimize that so understand what technology capabilities are available and understand what the challenges and the opportunities are in the healthcare industry. Then, in Antam Biarage, I will go start doing something. But tomorrow technology, by yeho challenge and opportunity, write something, create something. A mobile application. እቺን አጋጣሚ ተጠቅሜ አንድ ነገር ልል ነው ተፈላ አንተም ነገር ያለው መሰለኝ አንዳንድ ጊዜ ሳስበው ለኢትዮጵያውያኖች ወጣቶች ራሳቸው ሪሊ ስራ መፍጠር እንደሚችሉ በምን ምሳሌ ላስረዳቸው ያልኩ ሳስብ አንድ ነገር ያሰብኩት ምንድነው ሻይ ካፌ ቡና ቤቶች አሁን አዲስ አበባ አሉ ብዙ ጊዜ ነው አሁን እዛ ስገባ ሰራተኛው መጥቶ እስኪያገለግልህ ድረስ ችግር ነው ተጠብቃለህ ሂሳብ ለመቀበል ችግር ነው ተጠብቃለህ ኦርደር አድርገህ ምናልባት የሳሳተውን ነገር ሊያመጣልህ ይችላል የሰርቪስ ቻሌንጅ አለ ባለቤቱ አንዳንድ ጊዜ የሚጠራጠር ስኳርን ሰርቀውኝ ይሆን ሻይ ቅጠል ሰርቀውኝ ይሆን ስንት ሻካር ስኳርና ሻይ ቅጠል አስገብቼ የገባው ገቢ ትክክል አይደለም ተሰርቅ ያለው ሊል ይችላል ብዙ አይነት ቻሌንጅስ and opportunities አሉ እዛ አካባቢ ለምሳሌ ሪሊ ቴክኖሎጂን እንዴት ለመጠቀም እንደሚቻል ያቺ ራይድን የፈጠረችው ልጅ ጥሩ ምሳሌ ናት እንዳው ሌላ ለማስታወስ ያህል
እኔ ምን እላለሁ አንዳንዴ አንድ ጎረምሳ አሁን ተነስቶ ዝም ብሎ ሞባይል አፕ ጽፎ ያ ሞባይል አፕ እኔ አሁን ለምሳሌ ካልዲስ ካፌ ሲሄድ ኦፕን ሳረገው የካልዲስ ካፌን ሜኒው ፕሬዘንት ያደርግልኛል እዛ ፕረስ አድርጌ ኦርደር ሳረግ የካልዲስ ካፌ ኩሽናው ያሉ ኦርደርን ያሉ ይሰራሉ all the server needs to do just come deliver and then እዛው ሞባይል አፕሊኬሽኑ ላይ ይከፍላሉ and then ተነስቼ ሄዳለሁ በቃ አሁን እንደዚህ አይነት አፕሊኬሽን ብጽፍና ከካልዲስ ካፌ ከተለያዩ ካፌዎች ጋር ግንኙነት አድርጌ ሞባይል ሜኗቸውን አፕሎድ ያረኩ ሂሳባቸውን እኔ እየተቀበልኩላቸው አፕሊኬሽን ኦፈር ባረጋቸው እና በእያንዳንዱ በሚሸጧት ሻይ በትራንዛክሽን 10 ሳንቲም ባስከፍላቸው I'm sure they will be happy because I can show them their inventory ምን ያህል ስኳር አስገብተዋል ምን ያህል ሻይ ተሽጧል አንድ ሻይ ስንት ያህል ስኳር ይወስዳል ምን ያህል ስኳር ቀርቷቸዋል ስኳር ይገዛ ሻይ ቅጠል ይገዛ ምናምን ይላል proactively I'll tell them how to replenish their inventory ከዛ በላይ ደግሞ ምን ያህል ሻይ እንደተሸጠ ምን እንዳለ በግልጽ አድርጌ ነግራቸዋለሁ ስቲል ሊሰረቅ ይችላል 20% ሊሰረቅ ይችላል ችግር የለው 80% ግን ሊቆጣጠርላቸው ይችላል ከስተመሩ ሰርቪስ ያገኛል ምናምን እና እንዲህ አይነት አፕሊኬሽን ጽፎ አሁን አንድ ወጣት በትራንዛክሽን ቻርጅ ያደረገ አዲስ አበባ ቢጀምረው ጎንደር መቀሌ ናዝሬት ምናምን ሊስፋፋ ይችላልና እንደዚህ ነው ማስብና የህልዙንም እንደዚህ ይሰብበት የሚል አስተያየት አለኝ ፕሮፌሰር ለርሶ ለመምከር ስላበቃኝ እግዚአብሔርን አመሰግናለሁ አሜን I think በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ምሳ ሰዓቴ እየደረሰ ነው እየራበኝ ነው እንግዲህ እሺ እየጨረሰ ነው አንድ ሰው ምንም ችግር የለውም አንድ ሰው ብቻ ነው የቀረን ከዛ ሰመራይዝ ማድረግ ነው በጣም ብዙ ሰዓት ወስደናል ስትሪማቲክ ፕሊዝ ጎ አሄድ ሰላም ነገርን ደስ ይለናል ግን እሺ መሳይ ይባላለሁ and if you don't mind I would like to just ask in English don't worry about it. Yeah go ahead it's just easier for me first of all, I just want to thank everyone for the insightful topic that we're discussing. My question is really about sort of the big elephant in the room, especially in the United States, in the corporate world. How do we mentally prepare ourselves to face these issues of racism and discrimination in the workplace, especially as we attempt to move up the corporate ladder to leadership positions? I know you discussed earlier about self-awareness, social awareness, being empathetic, and also developing soft skills. But I think there's a bit of a challenge. We may have all the technical knowledge, but at times we're still faced with the challenge of sort of breaking that barrier when it comes to color. So I know it's a broad question, but I just wanted to see if to Mekonnen, if you had any sort of last minute insights into that. Thank you. Thank you Masai. Thank you Masai. That's a good question and a timely question. As a matter of fact, the question that we should be discussing regularly. There is this tendency at times where we Ethiopians in particular tend to feel that these kind of situations don't impact us, but they do. And as my brother Masai said there, as you move up the power ladder, the problem becomes even more acute and can be really detrimental. So I'm very glad that Masai actually asked me to talk about this. It is a passion of mine to do something about that. As a matter of fact, even at Microsoft, we have a Blacks at Microsoft organization where I'm very active, mentoring and coaching and creating awareness within the executive ranks about our situation and what they need to do about it. As a matter of fact, I'm glad to tell you that me and my brother here at Microsoft have encouraged and proposed our organization to expand into Africa, Kenya, and we just recently hired our 10th person. So we are working hard at it.
With that said, I can tell you that, as disappointing as it sounds, the situation that we find ourselves in has taken centuries to evolve. For centuries, we have been deprived, discriminated, abused, marginalized, deliberately by design for centuries. And unfortunately, all that deliberate activity has created and continues to propagate a perception, a certain type of perception about us Black people. I don't want to get into them, but you understand what I mean. You know, they have all the negative connotations that you can think of. And at times, unfortunately, we even have internalized that and we operate as such. I remember when I was in college, my college professor told me a story that whenever he went back home to Harlem, he never told his friends that he was going to school. And he was just telling them that he went back to visit friends and family and he just came back. Because he said, lo and behold, had he told them that he was going to college, they would have accused him of selling out, not being a real nigger, right? So that's the level of internalization that we that all these have resulted, right? They beat you up so much so that you believe it and you act as they expect you to act. So it's not easy what we have been through and what we continue to go through. And the people that came before us and those of us that are now in position of power and influence are doing everything that we can to address the situation, mitigate the situation, and improve the situation. But it's not, it is here, it is impacting us, and it is not going to be solved overnight. It's going to take a lot of effort, unfortunately, for us to address it. And one way to address it is for people like me and people who are in position of influence and power to be courageous, to have these uncomfortable conversations with leadership wherever we are. I do that every day. I was talking to our corporate vice president yesterday because he promoted a Black person to be my manager. And I told him how happy I was that, you know, another Black person, an Ethiopian at that, is going to be my manager now. So I have even the executive vice president who I met with about 2 weeks ago. I brought these uncomfortable topics with the executive vice president who reports to Satya. I was fortunate enough to facilitate that an hour-long meeting, and I brought these topics and had this uncomfortable, courageous conversation, and specifically asked him what he's going to do about it. So the more of us are there in these places, and the more of us have the courage to have these uncomfortable, courageous conversations, we're going to make it a little bit easier for people like me and young people like you, Masai. While this is going on, all I can say to you is it is real, it exists. But it is all going to depend on how you respond to this stimuli. As they say, you know, there is a gap between a stimulus and a response. People say and do things to you purposely, deliberately, consciously, unconsciously. Your success will depend on how you respond to all these stimuluses. People might say something that may rub you the wrong way. Are you going to get mad, get upset, and run with your assumption and react and go beat them up or do stuff? Or are you going to cool down and say, let me see. Is this just triggering me because I am perceiving this, perceiving that? Or is this really something real that this person has a malicious intent? Or does this person have a positive intent? They just don't know how to do it. You know, unfortunately,
Masai, I'm here to tell you that most people that you work with probably never went to school with a black person, never lived next to a black person, never socialized with black person, never worked with a black person before. And they may be struggling to get their heads around working with a black person for the first time. So are you going to give them the benefit of the doubt and empathize and react accordingly? I don't know. It all will depend on the situation. But all I can tell you is, and what I have learned and what has benefited me recently is to really step back, analyze the situation, and react accordingly and appropriately. Sometimes it may be going and having that conversation with that person. Hey, Sue, earlier in that meeting, you were saying this, and I'm just wondering, it made me feel this way. It's probably not your intent, but this is how I felt. Is that your intention? Can you help me understand? And I'm just here to find out, right? So those kind of approaches have been helpful for me recently, and I hope you find them helpful. ዋው ቴንክ ዩ በጣም ካሁን በኋላ አልጠይቅም ጨርሻለሁ። ግን ምናልባት እንደ ቀደም ካሁን ቀደም እንዳወራ ነው የማጠቃለያ ፖይንቶችን ብናረግ ደስ ይለኛል። ምክንያቱም we have been here በጣም ለረጅም ሰዓት እና ብዙ ነገሮችን ነው to be honest with you it's like a kind of block lecture session ነው የሚመስለኝ። የሆነ ክላሳችንን አዲስ እንግዳ መጥቶ እየመራ ነው እየመሰለኝ ያለው እና በጣም አመሰግናለሁ ለዚህ ሁሉ ታይም፣ አንደኛ ለሰጠን ታይም፣ ሁለተኛ ደግሞ እንደዚህ ኦፕን ሆነ ስላወራህን በጣም አመሰግናለሁ። my last questions kind of bulk like እንትን አድርጌ ነው የምሰጥህ አንድ ላይ አድርጌ አስሬ በጣም ቴንስ የሆነ ኢንቫይሮንመንት ላይ ትሰራለህ። ምክንያቱም ሊደርሺፕ በጣም ፋስት ሙቪንግ የሆነ ኢንቫይሮንመንት ላይ ነው ያለው። ፓንደሚኩ በደንብ አፌክት አድርጎሃል። ኢትዮጵያ ውስጥ ሀፕን ያደረገው ነገር አፌክት አድርጎሃል። እንዴት ነው ማኔጅ የምታደርገው? ቀጥሎ ደግሞ ምንም እንኳን ቻሌንጂንግ ኢንቫይሮንመንት ቢሆን ኢትዮጵያውያን ቅድም እንዳልከው የመጡ እየሰሩ ያሉ ካንተ ጋር ኮሊግ እየሆኑ ያሉ ሰዎች አሉ። ሌሎችም ደግሞ እንዲጨመሩ እንደዚህ አይነት ትልልቅ ካምፓኒዎች ላይ ስፔሲፊካሊ ማይክሮሶፍት እንዲገቡ ምን አይነት አድቫይሶችን ትሰጣለህ? እና ሌሎች ሃየር የምታደርጋቸው ፖዚሽኖች ካሉ ልትነግረን ትችላለህ። ሊንኩን ልትሰጠኝ ትችላለህ። I can share it. Anything summarize ማድረግ እንችላለን በዛው። Okay. I love to play golf. I started playing it about 20 years ago. I'm not good. I'm getting better. But it's really a beautiful game. The most challenging game that you can ever play is golf. I don't want to get into it, but it's not as easy as it looks. It's fun. I walk for 4 or 5 hours playing golf. I travel. I was recently in Hawaii and I was in Palm Springs. I was in Vegas for the last 3-4 months. I fly on a weekend, play golf, hang out with my friends, smoke a cigar. Some of my friends smoke weed, but I don't. I smoked weed when I was in the Sudan, and it did some weird stuff to me, and I said, no, this is not for me. So we do that, and that has been really a phenomenal way for me to think, to relax. It's just a beautiful thing. And I have been, by the way, for almost 15 years, I've been trying to tell Ethiopians to expand golfing. I even offered to invest $500,000 at some point to get into it. I wrote a proposal and went to Oromia states asking them to really look into it. You guys don't probably ask, but I can tell you it's a $70 billion business in America. It's a very tourist focused business. Easy way to generate hard currency and this and that, but you know what? They didn't bite. But golfing is something that I do. Hiring, I have actually done a lot of hiring recently because a manager went and joined Google and I had to backfill that.
and I had to hire in Kenya. I am hiring in Hyderabad. I just extended an offer to hire a manager in the US. Our organization is really growing and hiring. In particular, in the security space, there is a forecasted shortage of people and talent. As many as like 3.5 million is what's the forecasted number. There is really a tremendous amount of need. I don't currently have an open position, but my organization does. If you are on LinkedIn, every time they post a position, I share it, so I'll share it as they come out. And there's all kinds of hiring going on. The other one is really what I tell everyone is to look for a job at Microsoft, at Amazon, and at Google is not when you need a job. You have to be proactive about it, just like everything else. The way to be proactive is if there are something that is interest to you, just like Professor was asking me earlier. If you know some technology like blockchain, cybersecurity, cloud security, cryptocurrency, machine learning algorithms, whatever tickles your fancy, I encourage you to spend some time to go learn about those kind of technologies on YouTube. YouTube is my preferred platform, by the way, because it's free. And a lot of people have invested their time to give you knowledge for free. All that costs you is really your connectivity cost. Go there, learn, update your resume as you learn. And then go read, follow companies that you like. Follow individuals that are considered experts in that area. Follow them on Twitter. Follow them on LinkedIn. And then you will learn more. You will update your resume more. You will become aware of what's going on in that industry, in that technology. And then when an opportunity comes in, maybe it's a person that you know, a person that you follow, a company that you follow. You have more to talk about when you apply for a job. And when they see your application there is a high likely they may pick your resume up. Our people need to realize that as beneficial as technology has been, it has also increased the level of competition. Right now, when you apply for a job, you know that millions of Indians, millions of Chinese, millions of people Latin America, millions of Africans are also applying for that same job. Because of this pandemic now, remote work has been normalized. And companies are looking at a person who can do the job, not from where that person can do the job, right? Because now anything can be done from anywhere. So that's your competition. How are you going to differentiate yourself from that competition? How are you going to be proactive about it? These are really the kind of things that I encourage you to do, encourage you to think about, and invest your time and resources learning and developing and increasing your awareness so that when you are actually looking for a job, you are better positioned to get it. The last question is really, what am I doing to increase the number of people working there? I have talked about it throughout my talk today, expanding to Africa, sharing all these opportunities on my network, mentoring, recruiting, having these courageous, uncomfortable conversations with senior leadership at Microsoft, asking them to hire and promote, because I believe representation is actually much more critical than diversity and inclusion. Because when a representative is there, when Mekonnen is on the table, inclusion and diversity will happen. But if you're just simply going for diversity and inclusion without representation, and you're just bringing people and just to have diversity, and you're pretending like you're including them, it failed. And it continues to fail. That's why we're not seeing a lot of results. Even though they've been talking about diversity and inclusion now, for 3 decades, situation is stagnant. I think companies and leaders need to think about representation.
representation in their own network. I actually encourage all the leaders at Microsoft that I know to add me in their LinkedIn network so that they can see what I write. They can see what I like, so that they can see what other black people are saying. That gives them the network, right? Once they have that visibility, once they have that network, when they post their jobs, black people will see it and will apply. Unfortunately, what has been done all along is people operate within their own network. So when they have a job, they go to people they know. They go to people with whom they went to school, right? And what do? They get the same people. So those are the kind of things that I'm doing, and I try to do. I need to do more to increase the number of black people in my industry. Tafari. ዋው በጣም ነው አመሰግነው ጋሽ መኮንን this was በቃ በጣም ኢንጆይ ያደረኩት በጣም የተማርኩበት እንደነገርኩ this is my በቃ የኔ የመማሪያ ጊዜ ነው I really enjoy አድርጌዋለሁ በጣም ግልጽ ሆነ ስለነገርከንና every journey ህን ፌለርህን ያልቻልካቸውን ነገሮች እና የሰራባቸውን ባለመቻል የሰራባቸውን ነገሮች ስለነገርከን እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ በጣም አመሰግናለሁ please you can feel free to drop eat your lunch በጣም አመሰግናለሁ መዝጊያ ንግግር አድርግ በለኝ እንጂ አልኩ እኔ ማሰጠው እኮ ራበኝ ምናምን ብለ እንዳደበደበኝ ፈርቼ እኮ አይ በጣም አመሰግናለሁ አንተ ድሉን ስለሰጠኝ ያገሬ ልጆች አመሰግናለሁ ወዳችኋለሁ ጊዜያችሁን ሰውታችሁ መጣችሁ ስላዳመጣችሁኝ ተስፋ አደርጋለሁ አንዳንድ ነገሮች ቀስማችሁ በህይወታችሁ ውስጥ የሚጠቅማችሁ ነገር አግኝታችኋል ብዬ ያለንባቸው ሁኔታዎች በጣም አስቸጋሪዎች ናቸው ተስፋ መቁረጥ አያስፈልግም ለችግሩ ሁሉ መፍትሄ ያለው ከኛ ጋር ነው ከያንዳንዳችን ጋር ነው ከከሌ መንግስት ከከሌ ድርጅት ጋር አይደለም ከያንዳንዳችን ነው እያንዳንዳችን የምናረገው የምንናገረው የምንገዛው የምንሸጠው ነገር ሁሉ ተጽዕኖ ፈጣሪ ነው ለምንፈልገው ቦታ ለመድረስ የምንፈልገውን ነገር ለማግኘት ለህዝባችን የምንፈልገውን ነገር ለማድረግ ተጽዕኖ ያደርጋል መለመናችሁ ነገር ይሄ ነው የምታረጉትን የምትናገሩትን የምትጽፉትን የምትሰሩት ነገር ሁሉ ይሄንን ያገናዘበ ይሁን አመሰግናለሁ በጣም አመሰግናለሁ በሌሎች ዲስከሽኖች ኢንቫይት ስለማረግህ በሰፊው ደግሞ ስፔሲፊክ ቶፒኮችን እናወራለን ለዛሬ በጣም አመሰግናለሁ ጋሽ መኮንን በባክ ቻናል እናወራለን አሜን እሺ ቴንክ ዩ እንግዲህ በጣም አመሰግናለሁ ሁላችሁንም ጆይን ስላደረጋችሁ ክለቡን ፎሎ አድርጉ ሜምበር ሁኑ ሊንክድን ላይም ታገኙናላችሁ እኔንም ፎሎ አድርጉኝ እዚህ ላይም ሶሻል ሚዲያዎቻችን ላይ በጣም አመሰግናለሁ ሁላችሁንም መልካም ምሽት መልካም ቀን ይሁንላችሁ በያላችሁበት ቴንክ ዩ